jaga iyo ma ke khwlai ta borok emne kolkata ni sifaili yo kete dang shoot Nora o video no puilan si paithak jora nai di A to Z saimana hinke. Gebe sonrok nugin to kana puilan clips no nora bo sawini mani to kana bo ang tam no topics no tu video sana menai to mote ke buya chini buku Puja Debbarma ni kaisa video viral angi tangmani ko no sai ko. Nora o buku Puja Debbarma ni sinia panangi mano bongka khorosa kok borok short film video khwlai nai. Gebe song tabu sin Puja Debbarma buku Puja Debbarma kaisa short film tisana nai to abong kha kubni to fani borok rok bai o mang plino no bai sini Luku rok ebe sin tibra sarok belai khno chori jakka ngin rok au comment no nai nai di angor no kaisa kaisa ke pori khlaro no bahai tam rok kin like sin buku Puja Debbarma no bini video ni tolawa tam no tam ni comment ke kan rok nai nai di Puja Debbarma saka 1 lakh nari o Wansa Rok ni ado puja ni Puja Debbarma saka uman nung boda hai puja Wansa bai khati asake amjake Silent Debbarma ka saka tam ni le Wansa bai ba angle sasa kya Suman Debbarma ka saka puja no ba kam ni si Wansa ple nung bahai ke Wansa bai endor to nung ba palak kri si la BMT bukhani kok saka norok Wansa bai album video snam ke hamye want sajago hune sititui se tebo snamo omo haino tabu chin condition Wansa Rok bai video snam ka mo hinjang nai no Puja Debbarma saka direct o movie ke banai nai kri Wansa tongo mane tei liya haisi a okokle thing ang bumule khai sanamo sungya nor o bro nai di o video no nai ne chin tip asarok belai ken kompo Wansa simise nai le hiu Puja Debbarma saka faltu movie inka pura I have you agio ang nono mai ke markino support khlayo but tabuke khwlai liya okay ni saka di Debbarma saka Wansa bai tisa hane kabina pani amo chini of mane ono jamani khwlai ka borok chini tekran durai po ngato khata ni chila ang jaga iyo ma ke khwlai ta borok emne kolkata ni sifaili yo kete dang shoot choli to ang ono mane amre different kata Jang ba kama merok sungai pai tongo ani bokor sama marang suka ani bokong ro bokrok rok